Pierwszy kontakt w ogóle polegał na poszukiwaniach filozoficznych, można powiedzieć, i po prostu na kontakcie z wykładem, z buddyzmem, to co spotyka wielu osób. Będąc w Katmandu, mając to, co miałem, tak naprawdę rękawiczki, kleszcze, jakieś takie drobne rzeczy, znieczulenia wtedy wiozłem do Dharamsali. Zacząłem pracować w tym ambulatorium przyklasztornym i pracować tak naprawdę z dzieciakami, z mnichami, którzy byli w tym klasztorze. Wtedy było ich jeszcze dużo mniej. Nie było nic, można było tylko tak naprawdę im rwać zęby i głównie to polegało na rwaniu mleczaków. I to było niesamowite, bo tak naprawdę te dzieci siadały gdzieś na krzesłach, kilka osób pod rząd, ja hurtem ich taśmowo znieczulałem i potem po kolei wszystkim usuwałem te zęby. Idea w ogóle od samego początku, zresztą Tengi Rinpoczego, gdzie kontynuacja jak gdyby idei klasztoru, w ogóle pracy, znaczy pomocy klasztorów nie tylko dla społeczności buddyjskich, ale w ogóle dla społeczności, która mieszka sąsiednich w okolicy tego klasztoru. I tak jak w Tybecie klasztory pełniły funkcje i uniwersytetów, i ośrodków zdrowia, i funkcje religijne, ta idea była przeniesiona do każdego klasztoru, również do klasztoru, który był w Katmandu. I widząc te dzieci wybiegające z tymi tamponami zakrwawionymi, oni mówią, my też mamy do usunięcia zęby, my też coś mamy, czy możemy usiąść? Ja mówię, nie ma problemu. To się błyskawicznie rozeszło, że jest ktoś, kto może im pomóc, bo oni chodzą z bólem. Leczenie tam to są skrajności, nie ma nic wspólnego z leczeniem tutaj w Europie, bo tam leczenie polega na eliminacji bólu, więc boli ząb, który trzeba usunąć, bolący ząb zniszczony bardzo, nie ma szans go leczyć kanałowo, bo tych wizyt nie ma możliwości kilku zaplanować, bo ktoś przychodzi, wraca w góry i to zupełnie jest inny charakter. ज्वरो आउँछ यो कहिलेको त्यही बेलाको हो यो हजुर त्यो भदौको राम्रो गरेछ Przywieziono takiego starowinkę mnicha do mnie, który właśnie spędził większość życia w więzieniach chińskich. Temu mnichowi tak naprawdę nie można było nic zrobić, ponieważ miał popalone, miał wzrosty takie w ustach, ponieważ jedną z metod tortur było palenie śluzówki elektryczną taką pałką. Więc ponieważ miał rany, potem były to pogojone wszystko, policzki powrastane w dziąsła, język przyrośnięty do dna jamy ustnej. No, to, że on mówił, to cud. Ja wiedziałem, że nic nie można mu zrobić, jeśli chodzi o te zęby. Wiedziałem już, że bardzo wielu Tybetańczyków, uciekinierów nie ma prawa pobytu w Nepalu, nie mogą się ujawnić. Oni przechodzą przez zieloną granicę, nie mogą się ujawnić, nie mają żadnych dokumentów, z którymi mogliby pójść do tej istniejącej tam, jaka by ona nie była, ale jednak jest jakaś służba zdrowia. No i pomysł taki, żeby zrobić klinikę. Technologia budowania w Nepalu jest kompletnie inna, więc to nie miało sensu przekładać tutaj technologii tutejszej. Jakąś ideę o lokalizacji pomieszczeń, tego wszystkiego, żeby to było takie pomieszanie, tamten budynek, ale idea przychodni czy idea placówki zdrowia zachodniej. To była nieprawdopodobna frajda dla lekarza, który może pracować charytatywnie, w sensie, spełnić się zawodowo i nie potrzebować za to pieniędzy, bo pieniędzy nie potrzeba. Jeżeli ma się co jeść i gdzie spać, to nie potrzeba pieniędzy tak naprawdę do niczego. Taka idea bycia lekarzem jest spełniona. Tam nic strasznego się nie będzie działo, bo ja 8 po prostu mam spotkanie ważne. No nie, Nic tam nie będzie. To dlatego może też nie róbmy rewolucji na górze do 8. Nic. Góra już taka będzie i będziemy się tak. że ona zresztą... Tutaj natomiast w poczuciu
odpowiedzialności do tych pacjentów, których już miałem grupę swoich pacjentów, to 7-letnią. To już była grupa takich pacjentów, którzy oczekiwali ode mnie bycia tu, opieki nad nimi. Może być. gdzieś przed 3 by się Pani pokazała. Proszę bardzo. Tak? To nie mogę powiedzieć, że to się wymyka spod kontroli, ale rzeczywiście przerasta moje plany. Obawiam się, że tutaj zawalę coś. No znaczy bardzo dobrze, gratuluję wyjazdu. Czyli przed 8, ale ja będę miała ten dół taki, że... Wiadomo było, że bez jak gdyby funkcjonowania tu, bez pracy, no nie da się tego wszystkiego połączyć. Ja gadałem, to ja Ci chętnie pomogę. No to już. Ale możemy to ja Adriana zaraz poproszę. Myślę, że zawsze miałam po prostu taką potrzebę, żeby wyjechać gdzieś i popracować. Żeby poznać ludzi, inne światy. Chyba 2., 3 dnia po jej przyjeździe przyszła po prostu zobaczyć, jak to działa. No i też połknęła tego bakcyla. Dia palam dah tu alih sudah. Kata mereka benda alih lah. Itu nan ruya, ruya, ruya. Murren, nanti naram lo kereta. Duk saya. Mobil. Pierwszy raz jak wyszłam do klasztoru, to był pierwszy dzień Nowego Roku, tybetańskiego Nowego Roku. I jakiś mnich do mnie podszedł i zaprosił mnie na lunch. Dużo radości było. To, co zrobiło na mnie wrażenie, to kolory i zapachy. W klasztorze poczułam się jak w domu. Poczułam się szczęśliwa i to spowodowało, że chciałam tam wracać. Trzeba przede wszystkim udowodnić sobie, że to jest możliwe, ponieważ wszyscy naokoło mówią, że jest to absolutnie niemożliwe, że się nie uda. Więc trzeba uwierzyć, że się uda. Bardzo w to wierzyć. Trzeba mieć ogromną siłę. Nie, Włochot jest właśnie z tym. Ludzi tam jest bardzo dużo. Materiałów trzeba zawieźć. Bardzo dużo. Trzeba wszystko przewidzieć. Nie, w ogóle nie. To na przykład jego Znaczy być może, że on jest tam, nie wiem, w jednym... Muszę czekać, aż nabierze mocy i powiedzmy sobie szczerze, nie sądzę, żeby dało się go naprawić w jakiś taki drastyczny, trzeba by mu też kompresor zmienić. Po 2 latach się zepsuje, ma 2 lata gwarancji, masz go spokojnie. Ja mam wrzucić na wrażenie, że śmietnik, tamten da się w jakiś sposób naprawić, ale nie jestem przekonana, że bo on był już naprawiany i te części, on jest zabytkowy w pewnym sensie. Tam są jeszcze lampowe jakieś takie rzeczy, których już nie można dostać. To już dawno nie można było dostać. Bez tych przełączników on nie działa. Mam bardzo dużo ludzi, którzy mnie wspierają. Jest zarówno Adaś Kozio z Fundacji Helsińskiej, Liliana z Warszawy, Beata z Londynu. I to przede wszystkim powoduje, że mogę jeździć. Jak pierwszy raz przyjechałam do Katmandu, to byłam właśnie po ślubie. Potem też miałam własną klinikę
Żeby kontynuować wyjazd do Katmandu, zdecydowałam się z niej zrezygnować, ponieważ wymagała ona ode mnie koncentracji. Ja natomiast nie bardzo chciałam to zrobić. Chciałam być skoncentrowana na pracy w Katmandu. Mój mąż, dopóki był moim mężem, teraz co prawda nie jest, ale nadal jest przyjacielem, zawsze mnie bardzo wspierał. Dzięki niemu w ogóle zdecydowałam się wyjechać, ponieważ jakoś tak otworzył mi przestrzeń w umyśle, w której stwierdził, że teraz albo wcale. Myślę, że gdybym nie wyjeżdżała do Katmandu, to prawdopodobnie nasza decyzja byłaby taka sama. To ty tam dołożysz? w piątek Do ceramiki odciąć, dołożysz, będzie się trzymała? Tak, będzie, wytrawię ceramikę i A co z tymi innymi zębami? To będzie zrobione. To już będzie To już zrobione. będzie, no to nic się z tym nie to stanie. też musi pani wiedzieć, że one w komplecie wszystkie wydłużone będą duże zęby. Rozumiem. Chyba jeszcze nie znalazłam osoby, która mogłaby uwierzyć w to, że któryś mężczyzna jest w stanie zaakceptować mój styl życia, w sensie łączenia tych dwóch światów. Ja wierzę, że to jest możliwe. Zobaczymy. I to chyba był początek końca. To był początek końca tego pobytu. To był początek takiej sytuacji, kiedy stwierdziłem, że że muszę to inaczej rozwiązać, że to nie jest pomysł, że ja się zapętliłem tam, że to za długo trwa. Właśnie kiedy zadzwoniłem do Polski i mama mojej Zuzi powiedziała, zaraz ci dam Zuzię, bo ona już się nie może doczekać, że z tatą porozmawia. I słyszę tylko przez słuchawkę, że tam tata dzwoni, i właśnie potem Justyna bierze tą słuchawkę i mówi, wiesz co, Zuzia siedzi w kącie, ręce ma ściśnięte i nie chce podejść, boi się podejść do telefonu, a jakieś takie spięcie ma. No i to był moment, że ja spod tej budki telefonicznej do linii lotniczych i w ciągu doby byłem w Polsce. Samotną matką z dzieckiem to zdecydowanie nie chciałabym być. Natomiast jeżeli pytasz o tęsknotę, która pojawia się często w kobietach, to miałam bardzo dużo małych mnichów w klasztorze. Ale myślę, że gdybym miała rodzinę, to pewnie bym chciała. Do you want to learn something in Polish? Okay. Jestem Agata. Yes, I'm Akada. Jest... I am Agata. Okay. You are sierop. Ja. Ty jesteś sierop. Ja jestem Agata, ty jesteś sierop. Ty jesteś, jestem. Ty jesteś Agata? Nie jestem. Ja jestem. What is your name? Jak masz na imię? Jak? Jak masz Masz? na imię? Na imię is name, ja? Każdy wybór i każda droga wymaga pewnych decyzji. Żebym mogła jeździć do Katmandu, musiałam zdecydować, że to wybieram i skoncentrować się na tym. Nie mogłam inaczej. Po prostu tak czułam. Przyjeżdżając do Katmandu, to nie jest tak, że ta klinika jest otwarta i na mnie czeka. Oczywiście chłopacy po tylu latach wiedzą, jak mi pomóc. Tak naprawdę odkąd Agata mi zaczęła pomagać i też się jej życie na tyle zmieniło, że mogła sobie na to pozwolić, że mogła zmienić pracę, miejsce pracy, klinikę, wyjeżdżać, brać wolne, to ja przestałem tam jeździć tak naprawdę.
Very long time. Yeah. But it's still... But I can do my head myself. Yes? Rinpoche? New Rinpoche when I ordered the Action. breakfast. So? Isha and back? Mój kolega, wchodząc tam do kliniki, zawsze się śmieje, że ty, Agata, ty w ogóle nie jesteś lekarzem. Ja tu wchodzę i ty zawsze sprzątasz. To wszystko musi być tak, żebym ja czuła, że robię to najlepiej, jak potrafię. First time Agatha was a doctor, then he was good, but he helped all the people. Then I must talk to me to help Agatha. Then I have to go near close to her. Then I get a chance to help her and all the people. You are very brave, much more than your big brother. He's very brave, much He's Ellen. more than You know he's Ellen. his big brother. I Agata się też poczuła gospodynią tam i to jest bardzo miłe. Bo nie była tylko lekarką, która przyjechała kiedyś i pracuje tam natomiast rzeczywiście się czuje gospodarzem tam. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. Oh, thank you. Środowisko w klasztorze jest męskie. To jest męski klasztor. Natomiast jest serdeczny. Jeżeli chodzi o wiek, bardzo różny. Od bardzo małych dzieci po dorosłych facetów i starszych ludzi. Natomiast wszyscy są serdeczni. I born in Nepal, in the one of Nepal of the place for the Pokhara. They have small village. They're only the Tibetan people who is come from the Tibet. And my father from Tibet. Big war in the Tibet. That's why they will run away. I never been in Tibet. But I have no chance to go back to Tibet. This is very dangerous. My friend told me there are many people to die and kill. I like to go.
Najbardziej teraz tęsknię, jeżeli myślę, w ogóle wspominam ten okres, mimo trudów i całej budowy, to jednak za tym czasem wolnym. W ogóle za spokojem. To nikt tego nie zrozumie. Jak ktoś jeżdża na chwilę do Azji, to myślę, że tam jest totalny chaos. Jak przyjeżdża, troszkę jest dłużej, to wczuwa się w ten rytm, który pozornie tylko jest chaosem i przyspieszeniem. Natomiast jak się tam pobędzie dłużej i wróci tu, to jest wrażenie, że tu jest jakiś totalny obłęd, to co się tutaj dzieje. FIFT and 15, SIST and 16, SEB and DE and 17. Sierab jest mnichem tutaj. Uczy się w Siedlcu. Ze sobą związani jesteśmy od wielu lat. Bardzo go lubię.
connected with Agatha like mother and son. She take care of me, so I just call her mom. Hi. Hello. How are you? Hi. Have you been in town? Yes. No. I hope you're warm Yeah. in this. Can you try? But I heard that in India it's much more warm than here. When I go in bus, That's true. And it's okay for you? yeah, it's okay for Not me. necessarily red. I know, comfortable. Yeah. Now we need also, good socks. I will see you next year, I think. No, I hope, yes, very soon. I hope so. Will you go back to Poland? Oh, 5th of January. 5th. 5th, so after 1 month. But I hope that I can come back soon. Have a safe journey. And please fire butter lamps in Burgaev. Okay. For long life of our Rinpoches. Okay. His Holiness Karmapa, of course, and remove all obstacles for everybody. Okay. And also in Warsaw that I can come here. Thank you very much. Safe trip and good time. Tomorrow. Praca charytatywna nie jest poświęceniem. Jest tak naprawdę darem, że można to robić. Czyli tak naprawdę jest szczęście. Ten bakcyl polega na tym, nie na fascynacji, że to jest Azja, że to jest, nie wiem, klasztor, że to jest nie, tylko po prostu dla lekarza, który widzi, jak wiele osób tego potrzebuje. Jak przychodzą, jak po drugie biały lekarz tam jest, nawet tak jak ja po stomatologii, to przyjeżdża biały lekarz, o wszystko się pytają. Rinpoche jest nauczycielem. Po prostu pokazuje ścieżkę, jest przewodnikiem na naszej ścieżce. Jest to system
w którym było mi najłatwiej zrozumieć to, co do mnie mówią. Było mi najłatwiej zrozumieć przesłanie, było to najbardziej zgodne ze mną. Nie musiałam niczego w sobie zmieniać, żeby to zrozumieć. Dopiero przez buddyzm mogłam zauważyć, że gdzie indziej przesłanie jest to samo. Cześć, Asia. Cześć. Chodź. Siadaj. Leczyłaś coś? No niektórzy tak mają. Niektórzy tak mają. Tu masz, jak się wykreśla, a tutaj w jakie kolory namalować trzeba. Jak będziesz potrzebowała poszczególne elementy do rysowania, które są w koło, to będziesz je tutaj miała, a tutaj masz wszystkie wymiary i wykreślenia. Pierwsza, woda do picia. A druga, się czymś jakoś szczególnie? od zielonej, u zielonej będzie w ten sposób, ale to... A to mówisz o wodzie, tak? Tak, woda do picia, argam, padiem, pypę, kwiaty, dypy, alokę, gędie, zapachy, neidie, jedzenie i muzyka, siamna. I do tego ozdobnik jakiś. O, benza, argon, sol. Prostsze jest z takiej kuli wychodzić. A potem to musisz sobie dobrać, co lubisz. Dobrze, a ozdobniki na przykład o 4 są takie same? Co o 4? Na pudrze o 4 ozdobniki są takie same, czy ozdobniki są na o 4 inne? Nie, zawsze takie same. Jak się jest rozbudowana, to jeszcze zaczynasz o benzargon, sol. A tak to proste. O benzargon, socha. O benzapadium, socha. O benzapypy. Wielu ludzi mogło uważać moje wyjazdy jako ucieczkę. I myślę, że parę lat temu mieli rację. Natomiast nie można uciec przed samym sobą. Gdziekolwiek się jest, to wszystko jest z nami. Zabieramy cały dobytek ze sobą. W związku z tym zrozumiałam, że nie da się uciec. Już wiesz, że ukradł. Wiesz, że ukradł. Wiem, słuchaj. On mi cały czas mówi, że jest very busy, a on się boi po prostu przyjść do gabinetu. Żeśmy się... Pokaż, smile. In the right side. Zobacz, czy on tu nie ma mleczka, jak widać? Nie ma za dużo zębów. To ma tylko miejsce. We need to think about this.
Okej. To co, ma przyjść? On jest very busy. Very busy man. Very. Uświadomiłam sobie, że to ja kreuję mój świat, to jest mój świat. Czy on będzie tutaj, czy tam, będzie taki, jakim ja go będę widzieć. Rodzice bardzo mnie kochają i chcieli, żebym była szczęśliwa. Natomiast nie do końca chcieli, żebym była szczęśliwa w Nepalu. Ponieważ jest to daleko i niejako zaprzeczało ich teorii szczęścia. Chcieli, żebym miała normalną pracę, normalny dom, tak zwany normalny. Myślę, że moje wybory były dla nich bardzo często niezrozumiałe. Martwili się o mnie. Chcieli, żebym była bezpieczna przede wszystkim. Po 8 latach, w zeszłym roku mój brat po raz pierwszy przyjechał do mnie. I było to bardzo śmieszne, dlatego że powiedział potem mamie, że mnie nie poznał. Że on mnie takiej nie znał. Myślę, że też trochę dla nich to wszystko było takie nierealne. Trzeba być bardzo przekonanym, że się chce to robić. Trzeba być bardzo silnym i mocno w to wierzyć. Musiałam się zmierzyć z chociażby wieloma trudnościami w sobie, czyli z moim lękiem, z tym, że jak wrócę, to nie będę miała pracy. Jak nie będę miała pracy, to nie będę miała z czego żyć. I czasami jestem tak zmęczona, że nie mam siły robić tych prostych rzeczy. Wpadałam wielokrotnie w panikę, będąc tutaj, że już nie uda mi się tam jechać. Że nie zdobędę pieniędzy, możliwości, że okoliczności mogą się tak ułożyć, że mi się to nie uda. Więc wszystko razem nie jest łatwe, ale to jest tylko i wyłącznie życie, konsekwencja wyboru. Dostaję tam dużo radości, dużo ciepła, uśmiechnięte twarze małych mnichów. To, że jak idą do szkoły, to przychodzą do kliniki powiedzieć cześć.
To, że mają 2 gumy i jedną przynoszą mnie. To, że wołają na mnie Agata. Nie mówią do mnie pani doktor. Że traktują mnie jako członka rodziny. To, że od nich uczę się ich sposobu na życie, który czasami bardzo różni się od naszego, europejskiego. To, że dają mi wszystko, co jest dla mnie ważne. Have? What do you have? I have nothing now. I have nothing, just I have only for big heart. I can help people. Just I have this one. I have not much special for my have. I have. Mai pai maladi chung maladi chung. Mai maladi chung maladi chung. Mai pai chung maladi chung. Akurat Nepal jest moją drogą, natomiast pomagać innym nie jest trudno. Zawsze jest ktoś, komu można pomóc i to w każdej chwili.